Hey there! Today, we're going through the full episode 5 of The Secret of Us and breaking down keywords and sentences to make Thai conversations easier for you. If you're enjoying these lessons, a like would mean so much. Thanks for being here. Let's jump in. ไม่กินอยู่แล้วไม่กินอยู่แล้ว Means, I'm not eating anymore. ไม่ไม่ Not or no. It is a negation particle used to make the verb or action negative. กินกิน To eat. อยู่อยู่ Currently in the state of or still. This word is used to indicate the current state or ongoing situation. In this sentence, it adds emphasis that the state of not eating is ongoing or firmly established. แล้วแล้ว In this context signifies that the action, eating, has been stopped or will not happen again, similar to the English use of anymore. It emphasizes the end of an action or the fulfillment of a condition, meaning the speaker has no intention of eating now or in the future. ไม่กินอยู่แล้วไม่กินอยู่แล้วน้องทำได้ค่ะน้องทำได้ค่ะ Means you can do it. น้องน้อง Younger sibling or younger person refers to someone younger than the speaker, often used affectionately. It can also be used to address a younger person directly, similar to saying you in a friendly or respectful way. ทำทำ To do or to make. ได้ได้ Can or able to. น้องทำได้ค่ะน้องทำได้ค่ะอันนี้คือบ้านของเราเหรอคะอันนี้คือบ้านของเราเหรอคะ Means is this our house? อันนี้อันนี้ This or this one refers to a specific object or place, in this case, indicating this house. คือคือ Is or equals. Used to define or identify something, similar to is in English. Here, it's used to equate this to our house. บ้านบ้าน House or home. ของของ Of or belonging to. Indicates possession, showing that the house belongs to us. เราเรา We or us. หรอหรอ Is it or really? This is an informal question particle used to ask for confirmation or express surprise. It shows that the speaker is unsure and is seeking clarification. อันนี้คือบ้านของเราเหรอคะอันนี้คือบ้านของเราเหรอคะขับรถดีๆนะคะ ที่รักขับรถดีๆนะคะ ที่รัก Means, drive carefully, my love. Or, drive safely, dear. ขับขับ Means, to drive. รถรถ Means, car. ขับรถขับรถ Means, drive a car. ดี Carefully or safely. ๆที่รักที่รัก Dear or my love. ขับรถดีๆนะคะ ที่รักขับรถดีๆนะคะ ที่รักได้ค่ะเดี๋ยวหมอรีบไปนะคะได้ค่ะเดี๋ยวหมอรีบไปนะคะ Means, okay, I will hurry and go now. ได้ค่ะ
ได้ค่ะ is commonly used by Thai women to express agreement, consent, or confirmation in a polite way. It can be translated as okay, yes, all right, sure, or of course, depending on the context. เดี๋ยว เดี๋ยว In this sentence, it means soon or in a moment, indicating that something will happen shortly. For a detailed explanation of this words and its usage in various contexts, check out the full video linked in the description or the YouTube card on screen. หมอ หมอ This word means doctor. Here, she refers to herself instead of using a personal pronoun. In Thai, it is common for people to use titles, names, or roles instead of personal pronouns like I when referring to themselves. This practice helps convey a sense of role, respect, or relationship status. รีบ รีบ This means to hurry or to be in a hurry, indicating urgency in performing the action. ไป ไป Primarily means to go. It indicates motion or action that moves away from the speaker's current position. นะคะ นะคะ It is used to make the sentence sound gentle, polite, and friendly. ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอรีบไปนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหมอรีบไปนะคะ อารมณ์ดีใช่ไหมนี่อารมณ์ดีใช่ไหมนี่ Means, you're in such a good mood today, or you're really cheerful today. อารมณ์ อารมณ์ Means emotion, mood. ดี ดี Means good, well, or fine. In this sentence, describes the mood as being good or positive. เฉียว เฉียว Is a particle used in Thai to emphasize or intensify a statement. It is similar to saying really, indeed, or truly in English. วันนี้ วันนี้ Means today. อารมณ์ดีใช่ไหมนี่อารมณ์ดีใช่ไหมนี่ หยุดนะทำไมหยุดนะทำไม Stop. Why? หยุด หยุด Means stop, halt. นะ This is a particle used to soften a statement, making it sound less harsh or more polite. ทำไม ทำไม Means why. หยุดนะทำไมหยุดนะทำไม ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอดูแลให้ค่ะ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอดูแลให้ค่ะ Means please stay calm. I will take care of her. ใจ ใจ Means heart or mind. เย็น เย็น Means cool or calm. Together. ใจเย็น Means calm down or stay calm. It's a way of telling someone to relax or not to worry. เดี๋ยว เดี๋ยว This word means in a moment or soon. It indicates that something will happen shortly. In this context, it reassures that the action, taking care, will occur very soon. ดูแล ดูแล To take care of or to look after. It means providing attention and care to someone. ให้ ให้ Can have several meanings depending on the context, and it is very versatile. In this sentence, it means that she will take care of the patient for the benefit of the family or the person who is concerned. It indicates that the action, taking care, is done on behalf of someone else. ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอดูแลให้ค่ะ ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวหมอดูแลให้ค่ะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร Is a phrase that beautifully captures the essence of Thai culture. It's often used to say, it's okay, everything is fine, no problem, or don't worry about it.
This expression embodies the Thai way of handling situations with a calm and accepting attitude, much like how many foreigners describe it as the Thai philosophy of life. It's a versatile phrase that can be used in various contexts. For example, if someone thanks you or apologizes, responding with ไม่เป็นไร is a polite way to show that there are no hard feelings, similar to saying you're welcome or no worries. It can also be used when you want to gently refuse an offer, avoiding the directness that might feel impolite in Thai culture. The phrase itself is constructed from 3 components. ไม่ Means not or no. เป็น To be. ไร Colloquial shortening of. อะไร Which means anything or something. So. ไม่เป็นไร Literally means it's not anything or it doesn't matter, conveying a sense of ease and acceptance. This attitude is deeply ingrained in Thai culture, where staying relaxed and not making a fuss over small things is valued. It's a way of maintaining harmony and showing that everything is just fine, no matter the situation. ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะจิบนิดนึงนะจิบนิดนึงนะ Means, it will hurt a little bit, okay? Or, just a little pain, alright? เจ็บ เจ็บ This word means to hurt or to be in pain. นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง This phrase means a little bit or just a bit. It is used to minimize the intensity of the pain, making it sound less severe. นิด นิด Means tiny, very small. And หนึ่ง colloquial spelling of 1. จิบนิดนึงนะจิบนิดนึงนะเก่งมากเก่งมาก Means very good. Nice job. เก่ง เก่ง This word means good at, skilled at, smart, capable. มาก มาก Means very, much, or a lot. เก่งมากเก่งมากไม่ร้องนะไม่ร้องนะ Means don't cry, okay? Or please don't cry. ไม่ ไม่ This word means no or not. It's used to negate a verb or adjective. ร้อง ร้อง Has a variety of meanings depending on the context. To cry or weep, this is the most common usage, referring to shedding tears or expressing sadness. It is often paired with ให้ to specifically mean crying in sorrow. ไม่ร้องนะไม่ร้องนะเจ็บไหมเจ็บไหม Means, does it hurt or are you in pain? เจ็บ เจ็บ Means hurt or painful and is used to describe physical pain, discomfort, or injury. It can also be used metaphorically to describe emotional pain or heartache. ไหม ไหม Is a question particle in Thai used to turn a statement into a question. When placed at the end of a phrase, it indicates that the speaker is asking for confirmation or information. เจ็บไหมเจ็บไหมยังเจ็บอยู่นิดหน่อยยังเจ็บอยู่นิดหน่อย Means it's still a little painful or it still hurts a little bit. ยัง ยัง
means still. เจ็บ เจ็บ means hurt or pain. อยู่ อยู่ To be, indicating the current state. นิดหน่อย นิดหน่อย means a little, a bit. ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย แต่อยากเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แต่อยากเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย means, but I want to keep hurting like this continuously. แต่ แต่ means, but or however. อยาก อยาก generally means to want or to desire. It is typically used to express a desire or wish to perform an action. This word is always followed by a verb when you want to express a desire to do something. แบบนี้ แบบนี้ means like this or in this way. ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย This phrase means to continue on, or to go on continuously. It is used to emphasize an unbroken sequence or progression of an action. It emphasizes that earn desires for the situation to carry on without a change or end. ๆ เรื่อยๆ เรื่อย This word means continuously, slowly, or without stopping. In conversational use, it can also be used to describe a state of being that is neutral or unremarkable, similar to saying so or as usual when asked how someone is doing. ๆ เลย เลย It is a word you'll hear a lot in Thai, and it has a few different uses depending on the context. When you hear it at the end of a sentence, it usually adds emphasis. It's like saying completely, totally in English. Sometimes it is used to show that something should happen right now or without delay. It's a bit like saying, just do it now or go ahead. It can also be used in sentences to connect ideas, showing cause and effect, like so or therefore. Lastly, it can indicate something is further along or beyond a certain point, especially when giving directions. It's like saying, keep going past here. In the context of the sentence, it gives a sense of determination or finality, like saying, I want to keep hurting like this, no matter what. It makes the statement feel very definite and committed. แต่อยากเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แต่อยากเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ทำไมคะ ทำไมคะ means why, with a polite tone. ทำไม ทำไม means why. คะ คะ is a polite particle used by women at the end of questions to make them sound softer and more polite. ทำไมคะ ทำไมคะ ที่หมอจะได้สนใจไง ที่หมอจะได้สนใจไง means so that you will be interested in me, right? Or so you will pay attention to me. จะได้ จะได้ This phrase means so that or in order to. It is used to express intention or purpose behind an action. สนใจ สนใจ means to be interested or to pay attention to. Here, it means that Ern wants the doctor to take notice of or show interest in her. ไง ไง is a common ending particle in Thai that doesn't have a direct translation in English, but adds nuance to the sentence. It can imply meanings like, don't you see, or don't you know, and is used to make the sentence sound more conversational and friendly. It is also be a shortened form of ยังไง which means how or in what way. In our sentence, it functions as an ending particle to give the statement a casual and explanatory tone, similar to saying, you see, in English. This usage makes the speaker sound more informal and approachable, emphasizing their point or clarifying their intention in a friendly manner.
พี่หมอจะได้สนใจเอิญไงพี่หมอจะได้สนใจเอิญไง อย่าออกไปกินเหล้ากลางคืนก็พอ อย่าออกไปกินเหล้ากลางคืนก็พอ means don't go out drinking at night, that will be enough. Or just don't go out drinking at night. อย่า อย่า This is a negative imperative particle used to mean don't. It is used to tell someone not to do something. ออกไป ออกไป This is a verb compound where ออก means to go out or to exit and ไป means to go. Together, it means go out or leave. กิน กิน Generally means to eat, but is also used informally to mean to drink. While ดื่ม is the formal word for to drink. So กินเหล้า means drink alcohol. กลาง กลาง Means middle or in the midst of and คืน คืน means night, so together means in the middle of the night or simply nighttime. ก็ In the phrase, it functions as a particle that emphasizes what follows, which is พอ meaning enough or sufficient. This usage of ก็ helps soften the tone and makes the statement feel less abrupt. It can be interpreted as just or simply indicating that avoiding the action, going out drinking at night, is sufficient. อย่าออกไปกินเหล้ากลางคืนก็พอ อย่าออกไปกินเหล้ากลางคืนก็พอ เดี๋ยวจะแสลง เดี๋ยวจะแสลง Means be careful or it will become harmful. เดี๋ยว เดี๋ยว This word has multiple uses, but in this context, it functions as a conjunction meaning or else or otherwise. It's a warning indicating that if no action is taken or if a specific action continues, there will be negative consequences. จะ จะ Means will or might, indicating that something harmful will or might occur if a specific action isn't stopped or avoided. แสลง แสลง This term refers to something that is harmful or unwholesome, often used in medical contexts to describe food, medicine, or actions that could worsen a condition. It can mean poisonous or toxic when referring to specific substances that negatively affect health. เดี๋ยวจะแสลง เดี๋ยวจะแสลง แล้วเอิญได้บอกไหม แล้วเอิญได้บอกไหม Means, so, did Ern tell you? แล้ว แล้ว When used at the beginning of a clause, indicating the order of events or connecting to what has been said. Here it means so or then. ได้ ได้ Indicates past ability or completed action, similar to saying was able to or did in English. บอก บอก Means to tell or to say. ไหม ไหม A question particle, commonly added at the end of sentences in Thai to form yes-no questions. แล้วเอิญได้บอกไหม แล้วเอิญได้บอกไหม บอกว่าเป็นเพื่อนกัน บอกว่าเป็นเพื่อนกัน Means, she said that you were friends. บอก Means, to tell or say. In Thai, this verb does not change based on past or present tense.
Instead, context determines whether it means told past or says present. ว่า ว่า This word introduces the content of what was said, much like that in English. It links บอก to the following phrase. เป็น เป็น In this sentence, it means were because Thai verbs don't change form to show past or present. So, to be can mean either are or were, depending on what's happening in the conversation. If there's no clear clue about time, then we figure it out based on the context of the discussion. เพื่อน เพื่อน Means friends, กัน กัน together or with each other. Indicates mutual or reciprocal action, in this case, mutual friendship. บอกว่าเป็นเพื่อนกัน บอกว่าเป็นเพื่อนกัน เอิญไม่เคยพูดแบบนั้นเลย เอิญไม่เคยพูดแบบนั้นเลย Means I never said that at all. ไม่ This is a negation particle meaning not. เคย เคย This means ever. When combined with ไม่ it forms never, indicating that the action has not occurred. พูด พูด Means to speak or to say. แบบนั้น แบบนั้น Means like that or that way, referring to the manner or specific content of what was supposedly said. เลย เลย This is an emphatic particle that can mean at all or absolutely, which strengthens the negation, confirming that it definitely did not happen. เอิญไม่เคยพูดแบบนั้นเลย เอิญไม่เคยพูดแบบนั้นเลย เขาเอง เขาเอง Means it was me or I did it. เขา เขา This pronoun typically means he, she, or they, but in informal or cute contexts, it can also be used by a speaker to refer to themselves. เอง เอง This word translates to self or oneself and is used to emphasize the subject, whether first, second, or third person. เขาเอง เขาเอง น้องเอิญเป็นห่วงคุณหมอเหรอ น้องเอิญเป็นห่วงคุณหมอเหรอ Means, are you worried about the doctor? เป็นห่วง เป็นห่วง Means, to be worried or to be concerned about. เป็น Means, to be. ห่วง Means worried or concerned. หรอ This is a question particle often used to seek confirmation or express mild surprise, similar to really or is that so in English. น้องเอิญเป็นห่วงคุณหมอเหรอ คุณหมอไม่เชื่อละติเหรอคะ คุณหมอไม่เชื่อละติเหรอคะ Means, doctor, don't you believe me? Where? Rati is the speaker referring to herself. She uses her name instead of saying I or me. This is a common practice in Thai, particularly among women, to create a softer, more polite, or even playful tone. For instance, instead of saying, I am worried, a Thai woman named Lek might say, Lek is worried, when speaking about herself. This habit stems from Thai language norms, where social hierarchy and interpersonal relationships often influence pronoun use. Using one's own name, especially for women, can serve as a softer, less direct way to communicate, which aligns with the culturally preferred way of expressing oneself politely. ไม่ Means not and เชื่อ เชื่อ means to believe. Together, it means to not believe. คุณหมอไม่เชื่อละติเหรอคะ คุณหมอไม่เชื่อละติเหรอคะ
นัตตี้มีรูปมายืนยันนะคะนัตตี้มีรูปมายืนยันนะคะ means I have a photo as proof. มีมี Means to have. รูป รูป Means photo or picture. มา มา Generally means to come, but when used after a verb like to have, it doesn't literally mean coming or moving. Instead, it acts as a marker indicating that something from the past is now relevant or being presented in the present. In the sentence, รถที่มีรูปมายืนยันนะคะรถที่มีรูปมายืนยันนะคะ it suggests that Roddy has had the photo since before and is now presenting it as evidence. This usage effectively connects past possession to current use, similar to saying the photo has come along as proof. ยืนยัน ยืนยัน Means to confirm. นัตตี้มีรูปมายืนยันนะคะนัตตี้มีรูปมายืนยันนะคะ สนุกมากเหรอ สนุกมากเหรอ Means, is this fun for you? สนุก สนุก Means fun or enjoyable. มาก มาก Means very or a lot. หรอ หรอ As I explained earlier, it is often used in Thai to add a sense of surprise or confirmation to a question, similar to how we might say, really? Or, is that so? In English. It softens the tone of the question and can imply curiosity or disbelief, depending on the context. สนุกมากเหรอ สนุกมากเหรอ ครอบครัว ครอบครัวใช่ไหม ครอบครัว ครอบครัวใช่ไหม Means family, family, right? ครอบครัว ครอบครัว Means family. ใช่ไหม ใช่ไหม This question particle is used to confirm an assumption or belief, similar to asking, right? Or isn't it? It's common when the speaker expects a simple confirmation, yes or no, about something they think they already know. Another question particle we learned earlier is หรอ is also used for confirmation but often carries a sense of surprise or mild disbelief, much like saying really or is that so? It's more suitable when the speaker is reacting to new or unexpected information and seeks to verify it. Unlike ใช่ไหม which implies some expectation of the answer, หรอ often reflects the speaker's curiosity or reaction to something unexpected. ครอบครัว ครอบครัวใช่ไหม ครอบครัว ครอบครัวใช่ไหม เหมือนเดิมจริงด้วยอ่ะ เหมือนเดิมจริงด้วยอ่ะ Means exactly the same as always, or exactly the same as before. เหมือน เหมือน This word means similar, like, or as. เดิม เดิม Generally refers to the origin, beginning, or start of something. However, in this context, it is combined with เหมือน to form, เหมือนเดิม เหมือนเดิม which together means the same as before or unchanged. จริง จริง Means real or truly, adding authenticity or truthfulness to the statement. ด้วย Acts as an intensifier, emphasizing that something is truly unchanged. It reinforces the sense that the situation is exactly the same, adding a final layer of emphasis to the statement. However, ด้วย is quite versatile in Thai and can serve multiple functions depending on the context. First, as an adverb, it can mean together, along with, also, or to, indicating that an action is done additionally or along with something else. Next, as a preposition, it translates to, with,
and is used when describing an action involving an object. Then, as a conjunction, it can mean because, since, or owing to, linking two parts of a sentence to explain the reason or result of an action. Finally, as a particle, it can indicate a passive voice, implying an action was done by someone. It is also used at the end of sentences to soften requests, compliments, or expressions of sympathy, adding a polite or gentle tone. เหมือนเดิมจริงด้วยอ่ะ เหมือนเดิมจริงด้วยอ่ะแล้วแกล้งเป็นคนดีแล้วแกล้งเป็นคนดี แกล้งเป็นคนดี แกล้งเป็นคนดี Describe someone who is pretending to be a good person. แกล้ง แกล้ง Means to pretend, to fake, or to act as if. It indicates an action that is not genuine, involving deception or acting. เป็น เป็น Means to be. คน คน Means person. ดี ดี Means good. Together. คนดี Refers to a good person or someone who is good. แล้วแกล้งเป็นคนดีแล้วแกล้งเป็นคนดี เอาเท่าไหร่ว่ามาสิ เอาเท่าไหร่ว่ามาสิ Means just tell me how much you want. เอา เอา Means to desire, to want. เท่าไหร่ เท่าไหร่ Means how much. ว่า ว่า Means to say or to tell. In this sentence, it serves as a prompt, encouraging the other person to speak up and name the amount. มา Generally means to come, but here it functions as a directional auxiliary to convey approach or toward the object. In this context, it emphasizes an invitation or prompt to bring information toward the speaker. Essentially, it reinforces the request, urging the person to provide an answer directly and promptly. Thus, it encourages a response, making the request feel immediate and pressing, as if saying, tell me directly, or come forth with the answer. Here, it is not about physical movement, but about directing the action of speaking or revealing towards the speaker. สี่ สี่ A particle that adds emphasis, often used to encourage or push someone to do something. It's similar to saying, go ahead, or just do it. เอาเท่าไหร่ว่ามาสิ เอาเท่าไหร่ว่ามาสิ แลกกับคืนนั้น แลกกับคืนนั้น Means, in exchange for that night. แลก แลก Means to exchange. กับ กับ Means, for. คืน คืน Means, night. นั้น นั้น Means that, pointing to a particular night in question. แลกกับคืนนั้น แลกกับคืนนั้น โทษนะคะ หมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วย โทษนะคะ หมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วย Sorry, I have to work and don't have time to chat. ขอโทษ ขอโทษ This is the most common way to say sorry or excuse me in both formal and informal settings. ขอ This means to ask for or to request something. And โทษ this means punishment or blame. So, it literally translates to requesting punishment or apologizing. In casual conversation, you might hear, โทษที which is a more informal, slang version used among friends. You can even shorten โทษที to just. โทษ It is a very common informal way of saying sorry. ต้อง ต้อง Must or have to. ทำงาน ทำงาน To work.
ไม่มีเวลา means don't have time, ไม่มี means do not have, and เวลา means time, คุย คุย means to talk or to chat, and ด้วย means with, as in to talk with someone. It helps clarify that the doctor lacks the time to converse with the person being addressed. โทษนะคะ หมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วย โทษนะคะ หมอต้องทำงานไม่มีเวลาคุยด้วย กลัวเหรอคะ กลัวเหรอคะ Means, are you scared or afraid? กลัว กลัว Means, afraid or scared. กลัวเหรอคะ กลัวเหรอคะ ฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกัน ฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกัน Means, I want you and Earn to make up. Or, I want you and Earn to reconcile. ฉัน ฉัน Means, I, used by women. อยากให้ อยากให้ Means, would like someone to do something. คืนดีกัน คืนดีกัน Means, to make up, reconcile, or restore good relations. ฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกัน ฉันอยากให้คุณหมอกับน้องเอิญคืนดีกัน ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ Means, this is none of your business, or it's not your concern. ไม่ใช่ ไม่ใช่ This negates the sentence, meaning is not. เรื่อง เรื่อง Means, matter, affair, issue. อะไร อะไร Adds the sense of anything to the sentence. ของคุณ ของคุณ Indicates possession, meaning your or of yours. ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ ไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณ ใช่สิ ใช่สิ Means, yes, it is. ใช่ ใช่ Means, yes, or it is. This is an affirmative word used to confirm or agree with a statement. สิ สิ Used for emphasis, like saying of course or definitely. ใช่สิ ใช่สิ มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน Means, it is my responsibility. มัน มัน Means, it refers to something previously mentioned or understood from context. ก็ ก็ Adds emphasis, showing agreement or confirmation that the responsibility belongs to the speaker. ความ ความ This prefix turns verbs or adjectives into nouns. รับผิดชอบ รับผิดชอบ Means, to be responsible. ของฉัน Indicates possession, meaning my responsibility. ของ Means of and. ฉัน Is I or me. มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉันที่มันก็เป็นความรับผิดชอบของฉัน ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น Means, not necessary or no need. ไม่ ไม่ Means not or no, used to negate statements. จำเป็น จำเป็น Means necessary or required. ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก Means, because I don't want to see that woman's face again. เพราะ เพราะ Means, because.
ไม่อยาก ไม่อยาก means don't want, เห็น เห็น means to see, หน้า หน้า means face, ผู้หญิง ผู้หญิง woman, คน คน means person and นั้น นั้น means that and together they mean that person or that woman, อีก อีก means again, เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก เพราะฉันไม่อยากเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นอีก งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ means then I'm really going to flirt with her now or more naturally, so I'm seriously going to start flirting with her now, งั้น งั้น means then, so, or in that case, จะ จะ means will or going to indicates future tense, จีบ จีบ means to flirt or to court, จริง means really or for real, ๆ แล้ว แล้ว often signifies a sense of already or now, depending on context, showing that something has occurred or is occurring. In this case, it doesn't mean already, but rather implies that the decision is being acted on right at this moment. งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ งั้นฉันจะจีบน้องเอิญจริงๆแล้วนะ จะมาบอกฉันทำไม จะมาบอกฉันทำไม Means, why are you telling me? Or, why would you come to tell me? In this sentence, จะ does not strictly indicate future tense as it often does. Instead, it can also imply a hypothetical or tentative action. In this case, the use of จะ adds a sense of wondering or questioning about why someone would, or might, be telling the speaker something, rather than confirming a future event. มา มา Refers to come, but here contributes to the idea of approaching or directing information towards the speaker. บอก บอก Means to tell or to inform. ทำไม ทำไม Means why. จะมาบอกฉันทำไม จะมาบอกฉันทำไม ก่อนหน้านี้ ฉันจะจีบน้องเอิญ ก่อนหน้านี้ ฉันจะจีบน้องเอิญ Means previously I was going to court or flirt with Ern. ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ Means previously, before, or earlier. Indicates a past time or an action that was intended before now. ฉัน I or me. จะ จะ This word indicates a future intention. In this context, because of the phrase, ก่อนหน้านี้ it means was going to, referring to an action the speaker planned to take in the past. จีบ จีบ Means to flirt with, court, or woo. ก่อนหน้านี้ ฉันจะจีบน้องเอิญ ก่อนหน้านี้ ฉันจะจีบน้องเอิญ ตั้งใจจีบเลย ตั้งใจจีบเลย Means I seriously intended to flirt, or I was determined to court or flirt. ตั้งใจ ตั้งใจ Means to intend, to be determined, or to make an effort. ตั้งใจจีบเลย ตั้งใจจีบเลย แต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉัน แต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉัน Means, but Ern doesn't like me. แต่ แต่ But or however.
เขา เขา Third person pronoun referring to earn. ไม่ Means not and ชอบ means to like. Together. ไม่ชอบ Means does not like. แต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉัน แต่น้องเอิญเขาไม่ชอบฉัน เพราะเขารักคุณ เพราะเขารักคุณ Means because she loves you. เพราะ เพราะ Means because. เขา Third person pronoun referring to earn. รัก รัก To love. เพราะเขารักคุณ เพราะเขารักคุณ มันมีแค่ครั้งเดียว มันมีแค่ครั้งเดียว Means it only happens once. มัน มัน Refers to something that is being talked about, often used to mean it or this in Thai. มี มี Indicates existence or possession. In this case, it is stating that there exists only one time. แค่ แค่ Only, just. ครั้ง ครั้ง Means time, frequency. เดียว เดียว Means only or single. Together, they mean one time or just once. มันมีแค่ครั้งเดียว มันมีแค่ครั้งเดียว ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริง ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริง Means it's true that I might be the cause. อาจจะ อาจจะ Indicates possibility or uncertainty, similar to saying perhaps or might in English. เป็น To be. ต้นเหตุ ต้นเหตุ Means cause. ก็จริง ก็จริง This phrase means is true or it is true. ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริง ฉันอาจจะเป็นต้นเหตุก็จริง มันเป็นใครคะ มันเป็นใครคะ Means who was it? In Thai, verbs do not conjugate for tense as they do in English, so phrases like มันเป็นใครคะ can imply both who is it and who was it. ใคร ใคร Means who? A question word asking about the identity of someone. มันเป็นใครคะ มันเป็นใครคะ น่าสงสารนะ น่าสงสารนะ Means that's pitiful, how sad, or poor thing. หน้า หน้า This prefix functions like the suffix worthy in English. It suggests that the subject is deserving of the emotion or reaction expressed by the following word. สงสาร สงสาร Means to feel sorry for or to pity. น่าสงสารนะ น่าสงสารนะ อย่ายุ่งกับน้องเอิญ อย่ายุ่งกับน้องเอิญ Means don't mess with Earn. อย่า อย่า This word is used to instruct someone not to do something. It's commonly placed at the beginning of negative imperative sentences in Thai. ยุ่ง ยุ่ง Means to interfere, to bother, or to mess with. กับ Means with. อย่ายุ่งกับน้องเอิญ อย่ายุ่งกับน้องเอิญ เก็บคำโกหกของเธอ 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 Means
keep your lies to yourself or hold on to your lies. เก็บ เก็บ This verb is used to imply keeping something to oneself or not sharing it. คำ คำ Means word and โกหก โกหก means to lie. Together, they mean lies or words of deception. ของเธอ ของเธอ Indicates possession, meaning the lies belong to you or the person being addressed. เก็บคำโกหกของเธอ เก็บคำโกหกของเธอ ออกไปจากชีวิตฉัน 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 Means get out of my life. ออกไป Means to go out, to leave. จาก จาก From ชีวิต ชีวิต life. ออกไปจากชีวิตฉัน ออกไปจากชีวิตฉัน และอย่ากลับมาอีก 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 Means and don't come back again. และ และ Means and อย่า means don't. กลับมา Means come back or return. อีก Means again. และอย่ากลับมาอีก และอย่ากลับมาอีก If you enjoyed this video, don't forget to give it a like. Thank you for watching, and I hope you found it helpful. See you next time.